Aniu ta damcloumei Ravguangc kata daihna thuanc ku e, sei tingmik neihmik kaganv gaymei, kaganv gaymei aniu guay khou tiilou datmei khang, khanei swmei khou, aniu RCFD tuang pastor khatni associate pastor, youth chaplain, khatni church tuang elder, khatni puichai swmei, khatni asei church khou sei reymei swna ganglou bammei, khatni ruprian swmei nangniw guay kathuic khou ni Ravguangc zanc khou thuanc riu e. Kumna asei tuang service hei program ai gansak highlights loumei. Gaychamv tu chakhwang swmei aniu tuang church tuang pastor Pou T. Juda Panmei kamei rui laalou puni the. Zayloumei tu thay mak sini ai ding bammei ai rui laalou puni the. Lanv patmei tuang ravsuai ta zayloumei rui na lou puni the. Thuanna huaymei worship team hei ta luailou kan the tu, riuloumei khatni huayneymei ganv, aniu tuang chakhwang swmei associate pastor kamei rui laalou puni the. Tiipatmei ganv nai e, tiipatmei ganv khou worship team rui laalou puni the. Kumna tiipatmei khang huayneyloumei ta aniu tuang Cephas pei rui na laalou puni the. Kumna Bible pamei ganv ta Pou Thuanckim-lak Guanmei kamei rui kaganv la laalou puni. Hei ta luai kan e sai tu gaychamv ta pary pou tuang kaganv tiilou puni. Hei ta luai twna tithaymei ganv nai e. Hei ta luai twna pengpatmei tuang lu ta worship team rui laalouna nimloumei tuang ravsuai ta pastor rui laalouna sei tuang program guay tu hei rui na luailou puni the. Kumna service hei kahow mak khou ai rui na Bible bam khatna pa patloumei. Matthew chapter 18, verse 20. For where two or three gathered in my name, there am I with them. Chuloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiam dai tiiloumei sw kandiu. Na, tau tu service hei kahow khang swlou khou kumna meic guayna phaan ta ai rui na kahow nuh khang lak kumlou puni the. Meic guayna huayney khou. Dolanei sei khatni tingsaengzaengmei tuang Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e, nang rui tat kamei tuang Sunday khou rui na, sei tuang Sunday nganvna, khamnamei kabu kacheimei makna, tamei khatni bui bang khamnamei kabu kacheimei tiimaklouna nang rui gayna zay guanglou tang the, nang ta daihna thuanc ku e, Ravguangc Jisu, khatni nang rui tu khang zang khang ni nang gatmei tiilou e, tu gay zang gaymei ti tu tow bam e, zang tow nam bam e, Ravguangc Jisu, kabam baihmei kathu, nang ta kalum ni sini kalum tow ngamna bam e, khatni ryanramei azuh kailouna ke bam e tiki, na bang pu nunc guay, khatni nunc guay Delhi khou bammei Rongmei na nunc guay kathuic kathu, nang rui kummei tuang kaganv gaymei tiiloumei khang ni, nang ta daihna thuanc ku e, Ravguangc Jisu. Sei tuang January 26 tuang Sunday tuang service hei na bang khou tisina rou rey e, Ravguangc Jisu. Khatni pastor khat rui na, khatni chang zayloumei, khatni program swlou numei kathuic khou na zam suaihiam tiilou o. Nang rui na pastor khou ni na zam Bumaengh Nthanmei rui na lou o. Sa pat nimei, suan pat nimei tuang latsa lu suan kathuic hei na zam Bumaengh Nthanmei tuang latsa lu suan tiswlou o. Swlou kinglou numei nunc guay kathuic khou ni na zam Bumaengh tuang nuh na tiilou o, Ravguangc Jisu. Sei tuang service hei kahow khou rui luaimei nganvna changmei duimei na bang khou tisina e. Neih keymei tuang ravsuai kathuic hei Pu Ravguangc Jisu na bang khou tisina e. Nazarethmei tuang Jisu zanc khou rui na, amen. Kumna tau ho, thuanmei, huaymei worship team rui na kanu guay laaroumei sw kan di tu. Ravguangc tuang latkaeng rui na kumna sa e, Kalum lu kasing 92 tuang 3 khatni 4. Aling muanna kariang ruhmei nra dawna nang ta thuanc bammei hei gay e, he Kauhliangmeipu. Kalam thu he Ringhpouc, nang rui taloumei taanvdaih hei rui ata tiineihlaalou the, nang rui taloumei taanv guay khang hei neihlana swan e. Aniu pa kandih khou lungc bammei sini neihla tan tanna lungc bam mak ge, ryanra tan tanna ni lungc bam mak ge. Tiki Ravguangc na Ravguangc ta aniu Ravguangc sw towmei khang khatni aniu tuang puarit phungc khalou nina, khatni suaihiamlou nina sangdana bammei Ravguangc ta aniu tuang puarit khatni aniu tuang neihla guay tiigutlouna aniu Ravguangc ta aniu rui swanna thuanc ku nsam da khou. Reymei khou swalou khang hymdaih lu, 306, 306, Jisu khou ai lwmdik bam the. Worship team nunc guay khou ni Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw kan diu tho. Kumna mathangc khou tatkei tamei swna riuloumei khatni huayneymei ganv ta aniu tuang chakhwang swmei church tuang associate pastor kamei rui kaganv ta laaloumei sw kan diu tho. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei kaipouc Ravguangc ta daina thuanc kumei tuang the aniu khang sei. Sunday kaganv gaymei tiilou ta the. Hei tuang Sunday hei aniu tuang nation India khang ni special swmei Sunday the. Kumna aniu lwmloumei nunc citizen of heaven, na khou ni kingdom of God khou gutnimei nunc aniu khang ni hei tuang Sunday hei special swmei the. Kumna sei double blessing tei kumna phang khangmei guayna guangna bammei khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, Ravguangc tuang neihlamei tei naimei sw diu tho twna RCFD tuang ministry khatni kaikhunc zat the kumna sa dauhloumei tuang the. Guangna bammei guay khou neihlamei zaenggaymei naina guangna bammei khang ta thuanc ku e. Guang mak nuh mak khe twna namphu kawlou tina, event kasiamhlou tina, kumna ramh khat advertise lou tina, guangmei za tei ra makmei tiki kamei kamei rui na ning patna guang ni ding e, guang ni e twna lwmloumei khat tuang lungning tei naina guang bammei ta kum how e, mei khang ta daina thuanc ku e. Kumna ramh RCFD zat the ramh swlou thay mak sini, nangniw khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei nai puni the twmei tei thu kumna assure lou nimei tuang the. Kumna mei tuang fellowship hei takana khat tu guang the. Tingkum ruh bu ta gu the, mei lung khou Ravguangc rui na members gay gaymei ni tiilouna bam e, kage naimei maansei nunc tiilouna bam e, leader gaymei ni tiilouna bam e, kumna sei hei ni meic gaymei Ravguangc rui na di guanglou bam khwang the twna lwm gaymei tuang e. Kumna sei thow kummei reyliangmei swna RCFD mei tuang service khou guangloumei nai puni thu, nzianlouna dingthaulou pu o, nangniw lun howlou ni e, nangniw ta ni thaylou ni e, nangniw ta acknowledge lou ni e, nangniw bam bam khou tei nzianlouna dingthaulou padiu khang zaenghuay e. Thow kummei guanglou reyliangmei nai bammei nai the. Thuanc ku e, meic guayna baanc hiulou khou, dinglou bam pu o, dinglou bam pu o. Thuanc ku e, mei tuang bookmark lau lau de tei silou pu o, kumna khou tei RCFD tuang lam hei kumna dui ni hilou bam puni, phanglou the dungc keylou da pu tho, thuanc ku the. Kumna mei tuang phuamling hei Ruangmei lat sana, Ruangmei lu swanna kariuna bammei tuang phuamling the. Kumna English ruina ni bu nei khou liang guat guat swna kumna service naina bam e. Kumna detail tei department hei tangna nai bam the. Kumna detail tei kage naimei thay ni pui thu tho leaders nunc khou tei kumna alamlou padiu khang zaenghuaymei tuang the. Kumna guang tan tana bammei nunc, faithful swna bammei nunc, old timer nunc, members nunc ta ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Nangniw tuang support paan khou ruina, nangniw tuang prayer paan khou ruina, 2024 khatni ta kamei ganv tei kumna gayna luailou kan the, sei hei kumna 2025 khou ni nangniw tuang support khatni nangniw tuang prayer tei kumna tii bam dat puni e twmei tuang lwm gaymei the. Kumna kailuang ngai tana gut damei ni kumna how dat gay the, mpeyna neihla the, gayna Ravguangc ruina duang gulou damei khang ta ni, Ravguangc ta ni kumna thuanc kumei ndauhmei tuang the. Kumna mei lang tei, duina kumna riuloumei lang tei kumna salou ni the. Tau thu huayneymei ganv tei kumna laa khou, reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc kumei dam hei kumna laa dat di khou, katuang katuang personal swmei tuang kaikhunc tuang thuanc kulou nimei tuang ravsuai nai ni guang bam nuh e, mei tei ni kumna kalum khou. Kummei cho tiki aniu phuamling swna guang kariumei zaeng khou ruina, phuamling khang taloumei ti hei thuanc ku e twmei hei kumna Ravguangc khou thuanc ku cham khou, reyliangmei khou aniu tuang dula nai tei GBM hei ni kumna bamlou kan the. Kumna 2024 tuang GBM tuang resolution guay tei ni kumna gayna takeilou kan the. 2024 khou tei takei tang makmei khat kanei ni naina bam e. Kum sini gay thangc thu kumna aniu rui ngammei lungc khou takeilou kan the. Kumna Ravguangc ruina mei tuang 2024 khou nai bammei tuang plan guay tina ti tatkeiloumei khang ta thuanc ku e twmei kumna kalum khou. Kumna 2025 tuang resolution hei ni kumna nai bam dat the. Mi khang hei ni kumna swn tuai kaphiatlouna gay puni the twna dimlouna nai bam the. Ki Ravguangc ruina suaihiamloumei, Ravguangc rui zayloumei tei kage naimei zaeng khou ruina 2025 khou takei dat nimei tuang taanv duan kaguay khatni kumna thuanc kumei le kazauhna ningtowlou dat di khou twna kumna karianmei tuang the. Kaneimei khou ruina sei Republic Day mei zaeng khou ruina Indiamei khang ni kumna huayney dat di khou. Mei khou hei aniu Psalm 22 le 28 khou tei kumna ningtow khou Ravguangc ruina ramh kaguayna nation kaguay guangc guay ta kumna kabaanc khou naina bam e, kamei ruina guangc guayna guangc swna bam e twmei tei kaningtowna Ravguangc khou kumna aniu tuang nation hei tiigulou khou. Mi khou hei government swna, leader swna, kapi kaga swna bammei kaguay khang kumna huayneylou khou. Kaneimei khou maansei kaguay hei zaat bai baina bam the, India khou hei lat bai baina bam the, complex sw liangmei tuang nation akhat the. Diverse swmei tuang culture khou nai bammei zaeng khou ruina kum bam sini constitution khatni guangc nunc ruina gay puni the twna swloumei tuang rule bang khou tei meic guayna chuzaenghna bam chuina bam khang, mi kumhmei tuang unity, peace hei ni nai kaniw khang Indiamei maansei nunc khou ni huayneylou khou. Kathumhmei khou ruina gaychamv khatni bumaengc tuang mik rak pat khang kumna huayneylou khou. Church kaguay ruina dincna bammei, organisation kaguay ruina dincna bammei tuang gaychamv kaguay hei lwmlou makmei, zinghmei khou bammei nunc khou chulou lana kaniw ni gaanhmei tuang bam khou tei guang lana aniu kadam laa chamh khang, aniu ringhmei Ravguangc ta kalum chamh khang twmei hei kumna spiritual awakening khang hei kumna India khang kumna kalumlou khou. Mei hei reyliangmei tuang points bang khou e. Kathumhmei khou ruina sei last Sunday swmei zaeng khou ruina Men Society khang kumna kalum khou. Kumna aniu ruina ni kumna kalum namei ganv khou tei ai ni sa dat puni ki leader nunc khang men tuang taanv duan swna Men Society ruina kaphiatlouna bammei tuang program ni gayna naina bam e, mi tuang taanv duan guay tei thuina ta kei ngam khang kalum khou. Kumna aniu kalum thau nimei ganv khou men guay ruina kumna ding thaulou padiu khang kumna zaenghuaymei tuang e. Kumna mei tei Men Society khang the, padeihmei khou nau swnuhna bammei khang kum huayney khou. Aniu ruprianmei nau swnuhna bammei thaypui the thu kailuang thangc bam puni, khui bam puni kumna huayneylou khou. Taanv phuna bammei, kaikhunc phuna bammei, ruprian phuna bammei, hei kaguay hei, kage naimei kaguay khang tei kumna huayneylou khou. Khou aniu ryan thayna bammei, lungtau katuang naumei tini gaymaina bam the twmei cham chu the, kumna mei khang tini speedy full recovery khang huayneylou khou, thuanc kumei le kazauhna, aphuan khang huayney khou, lansinliu khang huayney khou, baihbaihmei nauna bammei aniu thaymei guay khang tei kum huayneylou khou. Kumna na, panguhmei khou ruina, aniu personal swmei tuang needs, meic ram khou sa pat ngam makmei, phuamling leaders nunc khou dinc patlou ngam makmei, ruprian puipu khou sa ngam makmei tuang, Ravguangc khou salou ni e, Ravguangc khou poulou ni e twna guangmei guay tei khamhmei khou swna kumna huayney khou, kumna mei huayney makmei hu khou ai Bible cham khat palou ni e. Mark 11 tuang 24 khou tei kumna hylou e. Hei zaeng rui, ai rui nangniw khou sa tuang e, tabui puni nangniw rui huayney khou neymei guay tei nangniw laatow the twna lwm o. Kummei thei, hei tei nangniw khang tiilou puni. Aniu huayney makmei hu khou aniu thay bammei tei kumna remind lou dat khang, aniu huayneymei hei Jisu Khrista zanc khou huayneymei tuang the. Kummei zaeng khou rui na katuang zanc ngammei paan, gaymei paan khou rui huayney bi zaeng khou rui na aniu tuang ravsuai kaguay hei dawlou puni the twmei tei kumna lwm gayna huayney khou twmei kumna zaenghuaymei tuang the. Kummei thu taw sa bammei tuang points kaguay hei, reymei khou Thanksgiving khang, GBM tuang resolution kaguay thuina ta kei khang, India tuang Republic Day luan khou, last Sunday thau Men Society kalum numei, Men Society khang kalumloumei khang, sick and needy khang, personal needs khang, mi guay hei kalum puni the. Kumna sei Men Society khang huayney nimei zaeng khou rui nzianlouna Men Society guay tei kumna dingthaulou pu o. Now kaw kanmei guay tei kumna dingthaulou pu diu khang kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna kana nunc rui na, kakaipui nunc rui na, chabuan nunc rui na, men guay khang kumna huayneymei ganv tei laalou puni the. Kum khan tei mei huayneymei tuang ganv hei luai kei kan the, ai duina kumna khamhmei amen tei laalou puni e. Mei guayna huayneylou khou, guay hei ringhmei kaipouc nang zanc khou aniu huayneymei tuang e. Nang rui suaihiamlou pu tho, Khrista zanc khou huayney e. Amen. Ngai the, dungc kailou dat pu tho. Ai ta dat makmei hu khou ramh khatna sinsuklou ni the. Meic guayna ta thuanc kuloumei khatni huayneylou khang kage naimei lat bam khatna kum salou ni he. Mei hei Sunday school tuang laptop the. Kumna mei hei thow rui tii tuang cho tei the, meic guayna rui na tiimei tuang the, meic guayna rui liuloumei tuang the. Sunday school tuang class khou hei projector nai the, theikum rui laalou the. Kummei cho ti laptop hei kage naina bammei tuang the. Kumna mei tuang laptop kathan guang makmei san, aniu tuang youth chaplain uza Alung tuang laptop hei kumna tingkum tang khay hei kumna sin keymei tuang the. Kummei lungning dailouna, alau nunc ni sin bam sini, lungning dailouna kumna tii patloumei tuang the. Kumna uza Alung khang meic guayna baanv daina hiulou khou. Ku e lungning daihmei zai bi zaeng khou rui na tingkum tang khay hei kumna sin key the. Tiki taw hei aniu phuamlingmei guayna lunglouna Sunday school khang zianlou bi zaeng khou rui na mei tuang Sunday school tuang project hei successful swmei tuang the. Kumna mei tuang sermon note hei zuanc kamei tei meic guayna laa chuyna laalou the. Kumna na mei khou ta rui na hei hei lu kanmei tuang e ki, dula nai tei phuamlingmei nunc rui na syan tii palou dat thena, ka han gulou dat thena, mei tei ni kumna Sunday school biak thang gu dat the. Kumna mei tuang sermon note tuang hei kumna kage naimei khou kumna sin dat puni the. Tiki nangniw rui na support sw chuiloumei zaeng khou rui na, phuamlingmei guay rui chuiloumei zaeng khou rui mei tuang hei kumna lulou reymei tuang the. Kumna phuamlingmei guay tei ni daina thuanc ku the. Kumna finance swna bammei committee khatni phuamlingmei nunc tei ni kumna daina thuanc ku the twmei tuang dauh datmei tuang the. Kumna mei tuang sermon note hei saruk chanei dawna nai bam e. Kumna gansei rui na khang ni liamlou twmei nai bammei zaeng khou rui hei kumna save swlouna bam e. Kumna laa nimei nai the, kumna laalou nuh e na zaenghuaymei tuang the. Kum thena mei tuang laptop hei aniu sinthau puni the, next Sunday kiu, no, guang datmei tuang Sunday khou sinthau puni the. Kummei zaeng khou rui mei tuang laptop hei sinthau nuh khang pastor rui na guangna dedicate lou pu di khang zaenghuaymei tuang the. Ravguangc zauzian hei katumh hak the. Ravnung GBM khou dim palap laptop khou kapit dua. Kumna leaders guay tei ni thuanc ku the, alau guay rui na sinna mei hei suan matow khang the. Ki aniu kalumlou khang taw thu, khou dungc bammei aniu gandai guay tuang excitement ta raw thena si. Aniu kaina nunc ha. Kai khou television, mobile, internet, wifi, 24 hours free nai bam twmei tho. Mi ki projector khou lianmei twmei hei pary ni sa, visual ni patna, gaymei pung e twmei tuang khou Sunday school tuang department, uza guay, superintendent rui na karamloumei tuang the. Mei sinmei ganv khou kaniw khou excite nai kandiu, Ravguangc pary tei suaihiam latow rana kum kaning e mei kaniw ni kabah thukmei tei thay kandiu, mei tuang masei kasiamhmei tuang puat the. Kumna Ravguangc khou duina na thuanc kulou khou, submit swlou khou. Kaipouc, ringhmei Ravguangc na daina thuanc ku e, ramh katana gay khang nang rui damclou e. Sinswmei aniu guay rui na, kaganv sa rana, kathiak nai rana sinsw pi ganv khou ramh guayna hei na hymdaihmei khang e twna aniu chu tow the, laa tow the, thuanc ku the. Asei aniu mi tuang phuamling khang ni alau guayna rui kasing gayna tingkum tingkum khou tiilou the. Aniu khang Sunday school oja gaymei azuh ni tiilou the, thuanc ku the. Aniu kainac nunc ta chammei twmei hei taw ganv khou ningtingmei tuang zuk khou, ramh kaguayna kapham naina bammei zuk khou, source kaguayna available sw bammei zuk khou, kaniw hei Ravguangc tuang gospel ta cham gut khang twmei hei siu tu siu mak khe. Kei nang khou pumtan neimei tuang the. Dincna sana swanna bammei lungc khou tei, kage naimei tuang pochei akhat, screen khou tiipat lana, projector khou tiipat lana sinsw bammei tuang pochei khat hei kaganv kasaek ni sinsw bang the. Taw thu kaniw tuang Sunday school tuang property swna mei tuang laptop hei laatow the. Thuanc ku the. Kaniw rui struggle sw rana, karam rana, fundraise rana baihbaihmei ni laa kan e samei tuang khou hei, kaniw rui fund lapatlou bam khou tei ruina suaihiamlouna, phuamling rui ni kage naimei khou tiilou khalou bam khang ni thuanc ku pi tuang the. Resource ti gaymei tiiloumei, kage naimei tiiloumei ni thuanc ku pi tuang the. Mi computer, mi laptop hei maansei rui kasiamhmei tuang pat de. Kalung khou mei tuang ram mak ge thei baihbaihmei tuang, mei riang tuang, kazat kazat zu nai bam the. Sinsw taw nunc khou nang khou silou pi tuang the. Nang khou dedicate pi tuang the. Mi tuang computer khou ruina khatni projector khou ruina display sw pat ganv khou aniu kainac guay Bible tuang kathuk gaymei tei, o, kum kan ding e ni twmei tei laarou rana, Ravguangc tuang ram gay khatni nang ram gay, nang ramzian khou tei nganglou bam ngam khang, Khrista tuang gaymei cham, ringh bam tuang gaymei tei neih khat neih khat laatowna bam diu khang, mi tuang help khou ruina kage naimei khou tei sinsw puni the twmei hei nang khou silou pi tuang the. Kumna mei tuang puat ti hei sinsw bi ganv khou sinsw khaengmei tuang, kasina boubingmei tuang azuh ringcrou pu, nang hymdaihmei khang sin ngam khang, handling swnmei guay khou alau bam khou sinsw nimei zaeng khou ruina, suai nang rana datkei nimei tuang, simei tuang, changamhmei tuang, panuhmei tuang, zakmei tuang azuh ringcrou pu. Mi tuang laptop hei nang hymdaihmei khang sinsw ngam khang, mei riang kaguay, kage naimei guay sinsw nimei khou sinsw chuyna sinsw ngam khang nang rui siamlou pu tho. Neih khat pui nunc tu kasi bam nuh de, mi hei maansei rui kasiamh tuang puat pi zaeng khou rui. Kummei tiki aniu ni, aniu hei resource hei raw e. Tingmik pum, bu pum, tingkum pum aniu laa ngam mak ge. Kapanty saeng rana sinsw, saeng ni sinsw, gay rana sinsw ngam khang, nang hymdaihmei sinsw ngam khang siamlou pu tho. Sinsw nimei tuang oja guay khou ni nang ruina ningting gaymei, diu gaymei tei tiilou ni sw ngam khang siamlou pu tho, nang bangc swlou pi tuang the. Phuamlingmei guay ruina, thiammei daihmei guay ruina tiipatlou bammei tuang resource khatni mi Ravguangc tuang gaychamv dinhmei khou bu thauna, sing kani tho twna tiiloumei tuang sindui khou ruina aniu porchei azuh ni liu bam tuang ni the. Members guay, thiammei daihmei guay tini, kaikhunc guay tini thuanc ku pi tuang the. Nang ruina siam namei tuang puat kathan latowmei khang tei thuanc ku the. Asei khou rui thauna khatni guang namei tuang Sunday azuh kasin thau ni khou nang rui siamlou pu tho. Aniu kainac guay, lat sa khang kukmei guay ni mik rui how rou rana Khrista tuang gaymei tei latowmei sw kaniw tho twna hei guay hei phuamling tuang khin swna nang mangpu sei superintendent khatni nai ruina ding rana meic guay hu khou nang hu khou mi tuang laptop hei dedicate swlou tuang the, nang rui siamlou pu tho. Hei guay thuanc kuna aniu tei zianmei kaipouc Nazareth pu Jisu zanc khou thuanc kuna hei nai pi tuang the. Amen. Thuanc ku the, pastor kanei hun ni, huayneymei akhatni kagutmei tuang ravsuai ta gayna suailou the. Taw tu tiipatmei tuang kaganv worship team ruina kaganv ta laaloumei sw kan tu. Nang ta aniu pu swmei ram gay, nang ta aniu Ravguangc swmei ram gay kiu Apu Ravguangc. Asei hei ni kaganv gay liangmei aniu khang tiilouna, aniu tuang thiula tiila zu zulou, taanc zu zu, tat zu zuna nang ta thuanc ku zu zuna bam khang, kakum kaganv gaymei aniu ta nang rui tiilou dana, hei tuang bam khou nthanmei tuang ravkai khou nang rui zay guang dat lana Kaipouc Ravguangc, nang ta thuanc ku lana aniu siki na na khwan sini sei timei ni phungc guang dat lana Kaipouc Ravguangc, tiipatlou bammei tuang syandui syalan kaguay ni Ravguangc khou kaigulou tuang thi de. Ruh dam ni tiguanglou nu, tiguanglou bam nuh e. Asei thuanc kumei dam azuh ni tiguanglouna bam nuh e. Aniu nu pa baanc khou kahipui zaeng rui phum tanahmei na bam khwan ni hei guay tei swn thanlou o. Hei tuang syandui rui phwamling rui sinpiu lana, nang guangcdic daihmei khou sinpiu ngammei syandui tiswlou pu tho twna, asei nang ta thuanc kuna Kaipouc Ravguangc, nang khou phungc guang lana bammei tuang syandui kaguay hei Nazaretmeipu Jisu Khrista baanc khou hei kaguay nsilouna thuanc kuna nei the. Amen. Thuanc ku hak the, apei khou ni Ravguangc ruina pumgay zigaymei, panty sangmei tiiloumei sw kan ti tho. Kumna tau tu Bible pamei kaganv e, Bible palou nimei ta pou Thuanc Kimlak Gonmei kamei rui kaganv la laaloumei sw kan ti tho. Meic guayna rui zauchamlou khang, Rommei 12 tuang 3 khou ruina 8 nganv. Rommei 12 tuang 3 khou ruina 8 nganv. Ravguangc rui akhou tiiloumei kazauzian kaipat paan rui, ai rui nangniw meic katana khou sa tuang e. Nangniw rana nangniw ta ningkauh langna ning riu. Nangniw kakhan chuyna kakhan o, kumna Ravguangc rui nangniw khou tiiloumei lwmmei chuat theilayna nangniw rana nangniw ta latzan sw o. Meic ganv khat pumc khou nanu mpeyna nai e, kumna nanu kathuic hei kathou kathou bai e. Mi tei kumna aniu meic mpeyna hei Khrista khou pum akhat sw the, kumna pum akhat tuang nanu pang swna aniu meic guayna akhatna swna kariu bam tuang e. Aniu khou tiiloumei zauzian theilayna aniu khou kaipat baibai nai e. Ravmun ditmei kaipat naipuimei tei mi tei katuang lwmmei chuat theilayna sinsw nina e. Mi tei simrui tuang e thei, simrui taanv khou sinsw nina e. Nchamloumei tuang e thei, nchamlou nina e. Meic kai ta katiulou tuang e thei, katiulou nina e. Lungcsimei khang tiipatmei tuang e thei, baanc daina tiipat nina e. Kapy swmei tuang e thei, mi tei lungh gutna ta nina e. Zauzian taanv taanmei tuang e thei, neihlana ta nina e. Chuloumei kathuic khou Ravguangc tuang siam dai ni talam sw di. Ku the, niw kalummei ganv, lusuanmei ganv, khatni scripture pamei ganv tei laa tow kan the, tau thu mata khat Ravguangc lat khou aniu chambui chamh da khou twna kariakmei tuang the. Mi tei chambui aniu Bible tuang gaychamv tei mata khat share sw makmei hu khou, sei birthday khang kalumlou khang khat nai bam e. Mi katei kawlou pui tuang the, mata khat kalumlou khang sw khou. Khala ta kalumlou tuang the tiki, sedip tei thei bia thangclou twna zutloumei ni nai the, ki nianmei zaymei ta ram mak e, kaganv gaymei lang khou kalumlou khou. Aniu Men Society tuang president pu kai rui pualoumei, aniu kaina swmei, Tryphena khatni Tryphosa kanei tei guanglou pu bam e tha. Kai swrei tei guanglou khou, guanglou pu. Kanei tuang birthday thu kadaw nai de, tiki sei 26 nungc ravkai khou meic guayna tuang suaihiam tei laalou ni bi zaeng khana kaikhutna sa guanglou bam e. Swrei nei ta bam dai. Guanglou pu tho. Kumna offering ni Ravguangc zanc khou ruina neihlana dai ni tiipatlou bam e, Ravguangc ruina siamloumei sw diu. Kanei tuang panty latrik chammei khou, daic thaumei khou siamlou tow khang kalumlou khou. Bam de thay makmei guay khang, Tryphena khatni Tryphosa Bible khou naimei tuang zanc tei khat tuang the. Sabra mak lat sa thei twin swna pualou tina the. Ai ni kalun zanc tei than dat tuang the. Ta guang bammei hei phi phi the. Ka thu bam du kamei tei phu phu the. Tryphosa khatni Tryphena ni. Ni tingmei pum ariu de, akan aniu Hindi tuition lana ni, Hindi hei kunglap khou tho. Hindi tuition lana ariu tow de. Ki rim, akana rim tu thay the. Ki ai tat riu bam sin kazanc ta sa bai rap rap tuang. Kumna kaniw alau mei guay tu indication nai tina thay gay e. Sa gay the, khat guang tangmei tini gay the, guang tangmei tini, kama rui dingduanglou khang the, kumna, tingkum hei zu zayloumei khang tei, Ravguangc tei thungc kulou khou, kumna kaikhun offering tiiloumei khang thungc kulou khou, ganv khat kai tei importance ti tuang ram mak khe, kaniw Sunday school talou lap zaeng khou rui na, asei Sunday school resume swdungmei thei rana ravkai khou bam twna, sa guangmei guay khang thu aniu ngammei kamv kaguangna kalumlou the. Mi tei asei, mi tuang kaikhun khou ni naimei sw diu tho twna salou nimei tuang the. Na Ravguangc latpiuna, Ravguangc latpiuna, puipu latpiuna, daic thaumei na nei sw diu tho twna, kana nei khou ni salou nimei tuang the. Ephesians chapter 6 verse 1 to 2 khou tin how e, Children, obey your parents in the Lord ni. Mei tei, Ravguangc ta ni ping tho, kumna aniu puipu ta ni chakhwang swna lungcthau tho twna sa ti de. Kumna kana nei khou, khatni birthday swna bammei guay khou, mi hei kadi khang the. Kaneimei khou, ringh bam, Kaipouc Jisu ta ringh bam, Ravguangc ni the twna latowna lung khang the. Panty gaymei tiiloumei khang ta thungc ku the, mei khou tu rui na, Kaipouc Ravguangc le, ringh bam thaymei na nunc swna ringcthau di, lungcthau di o twmei tuang ravsuai ni swlou khou. Aniu phuamlingmei guay rui na nangniw lungchwn khou kalumlou di khou, kapui kapu, sandui talana taanv zing khou ga khou taanc bam e, hei khang ta ni kalumlou khou, kumna kanei tuang panty khou, kakaina khou, schooling kuna bammei khou, twna swna da how bi ganv khou Ravguangc rui siamlou khang, ai khwan pat swna kalumlou puni the, meic guay rui lungning khou kalumlou bam pu tho. Bi ganv khou kungmei tuang, kaimei tuang azuh nai bam tuang e. Hei guay khou ta tagut ngam khang, nang rui siamlou pu o twna, puipu nei khou ni nang bang swlou pi tuang the. Asei mathiu rui na kaniw lungning khou nei the, nang bang pu rui na, khwan patna, aniu kaina swmei, phi phi phu phu kanei. Nang rui tingkum hei zu duangloumei khang na thungc kuna, lungc danmei khou ni khalou bammei khang tei lwm gayna, nang zanc khou siamlou pi tuang the. Hei guay hei thungc kuna aniu ta zianmei Kaipouc, Nazareth pu Jisu zanc khou thungc kuna hei nei pi tuang the. Amen. Thungc ku the, asei hei tina katuakmei thu nai kan ni the, India tuang capital khou aniu lungmei zaeng khou rui na, aniu rui na ravkai guang khang guangmei zaeng tei, traffic tuang restricted peyna nai twna, guang nuhmei guay rui na, zaeng bai nin tat guang the, tiki bus khou dungmei guay hou, khou aniu tat bammei zaeng, asei ti tatmei tuang zaeng tei tigut mak khe twna, kana aniu Suithay Lungpu guangcdic rui na phone sw guang the. Kaniw khou ta tu ganmei ganv khou, ravkai pha bus khang tang nuh mak khe na, Blue Line tuang metro route khou ta rui na, phay ta gut the twna chu the. Phay ta gutmei ta ni, ryanra khang ni the, na kazauhmei lapmei ryanra khang ni the. Kimei tei memory khang the twna lou pu tho. Aram thangc phay twna ravkai ta bam ding e cho. Namei kak khou ta gutmei khang tei nangniw ryanra kan ni the. Aniu ni khalou ngam mak khe na. Na mei tuang episode ta aniu mik khou how the. Tiki nangniw ryanra mei sin ta gutloumei khang tei, aniu lungc bammei kandih ningtha swmei phangmei tuang, mak ge thei public tuang timik thei, neihlamei swna nangniw ryanra sin ta gutloumei khang tei thungc ku the. Aniu piang padak pu thu normal tuang zaeng khou tei tat dat nuh pung the twna salou ni pi tuang the. Kaimei kumei peyna nai kan ni the. Bus tuang ta ni seat rui na phuam tu rui san, dungc gay mak tu rui san ni sa bam e. Hei tei dura nung tuang meeting khou rui na, bus kanei khang tei gaymaimei ni phu dat ra khou twna ni dimlou kan the. Na bus khou guangna bammei guay, thiammei thaumei guay ta ni nangniw adjust swlou bammei, zaengmei ganv khou, chumei ganv khou, adjust swlou bammei khang tei phuamling biak thangc rui na ni thungc ku the twna salou nimei tuang the. Na gay the, sei scripture pamei pa suina palou kan the, Romans, Rommei kalang 12 kathaek 3 rui na 8 nganv. Tiki asei aniu kalang kathaek 4 khatni pungna tei kaphian khou twna kariakmei tuang the. Expository swna khat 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 sw gay bam tini gay hak puni, ki neih khat sei reymei episode swlou khou, kaneimei na khat Sunday nungc rui na sei kaphian na khou twna kariakmei tuang the. Romans chapter 12, verse 4 and 5 khou tei Bible phek palou bam khou projector kasiamhlou mak khe. Kumna khra lu ni swan kan e. Kumna aniu tuang associate pastor na kalumlou kan e. Members nai tina ravkai nai tuang the. Kumna asei tuang aniu madak khat dim khang kage naimei khang aniu latluan latdyn swna phian khou ta tuang the. Ravguangc zauzian ta thungc ku the. Asei hei aniu guangna bammei tuang Sunday ti hei, pari gaychamv khang phianmei ganv khou azi azamhaimei ni mak khang, asang pulpit ministry rui na, ani pastor ding dat khang opportunity ni gaymei tiiloumei khang ni thungc ku pi tuang the. Kumna taw madak khat dim khang hei, sei tuang latdyn tamak sini aniu thaylou khang dim khang hei, a good church member, gaymei church phwamling tuang member na sa ra khou. a good church member. Mi hei khala sa kan the. Bus katuakmei nai sini, Republic Day tuang chaeng thing barimei nai sini, ravkai ku tat ni de twna aniu guangna bammei guay hei gaymei church member tina the twmei salou nimei tuang the. A good church member twmei tuang latdyn khou phian zauc khou, mi tuang sei tuang pary hei inspiration hylou bammei khat author tuang Sam Allberry twna hyloumeipu tuang khou ruina sat patna aniu kaphian cham khang the. Kum tu thu, how can I be a good church member? Nang Christian sw the, ai Christian sw the. Akum swna gaymei Christian tu sw bam de tiki thu, good adjective gut le ni quality nai khou ta define swmei tuang. Church member tu sw bam the tiki ai akumhna gaymei church member sw ni ni cho twmei ta question akiu nai. How can I be a good church member? Khou tei ni mata kak phian khou twna Romans chapter 12, verse 4 and 5 khou twna asei duina ni zauc khang the. Meic ganv khat pumc khou nanu mpeyna nai e, kumna nanu kathuic hei kathauh kathauh bai e. Hei tei kumna aniu meic mpeyna Khrista khou pumc akhatna sw the. Kumna pumc akhat tuang nanu pang swna aniu meic guayna akhat akhat swna kariu bam tuang e, tw the se. Church is not something we go. Ravkai hei aniu ravkai tatmei dana hamh mak ge tu e. Kummei tiki something we belong to sa tuang. Version baihmei khou nai thuy mak ge, NIV khou nai, NIV khou tu kum sa bo. In Christ, we, though many, formed one body, and each member belongs to all the others, sa tuang. Version baihmei khou ni bai ni hylou e, NIV khou belongs to all others, sa tuang. Ravguangc khou, in Christ we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. Mi hei sei kaphian khou tei tuang the. Kummei zaeng khou ravkai hei, ravkai nai the twna aniu guang tu ra mak ge tu e. Ke ravkai khou tei nang tuang dam, ravkai khou tei ai kazauh tina kage naimei tei, mi tuang lungning swna guang tuang e twna sa tuang. Kumna kandih ram khou aniu how the. Aram kailuang thang ni mata khat Delhi tuang scenario hei patlou khou, aram Assam khou, Nagaland khou, Manipur khou tuang situation ta mata khat ping pa za aniu lungning khou ni church member swmei kummei tuang thiak sw bo. Aram thang church member swmei ha, ravkai guang ni nimei guang tu ra mak ge, guang de, welcome sw de. Tiki thu, akumhmei tuang thiak khou sw bo. Aram thang church member swmei ha, nam akhat khou, town khat khou, nang tuang citizen, nang tuang kage naimei tei phungc gut puni na ni. Rang lat khang khou Imphal khou aniu palung tho, church khat khou attach swmei ha, bam nimei hei, ramh khat tu gut puni de. Nang ravkai guang ku bam ganv khou guang riu twna sa tu ra mak ge. Tiki thu, church akhat tuang leaders khou, pastor khou, ai mi tuang church khou bam ni the twmei hei sa tuang de na ram ta. Mei ta makna aniu church member sw bam tu ramei ram tho, Longmai khou bam ni nuh e, Tamenglong bam ni nuh e, Assam bam ni nuh e, Khoupum bam ni nuh e, Bishnupur, Imphal. Church kase mei tu thukna sw e na ram tho. Delhi khou tho aniu sw da, or Bangalore khou thu sw da. Swmei church mak bam nuh e, sw makmei tuang church mak nuh e. Kummei tiki thu, aniu church member, local church member swmei hei than thiak themei khat thu kage nai ta tuang si. Aram thang, ai aram Lungzaengmei the. Kaphi kadam kage naimei thiam khwan sini dai khwan ni tii bam e. Aram thang ni azat nai e. Hei tu kumna aram local church ni niw zanc nai e na. Niw aram local church zanc makmei nai bam ni khou a nai khou lak e. Ram khat khou, Delhi khou bammei guay ni, aniu meic guayna ta swsui mak khe tuang e. Sai kaikhunc khat zanc panna sa puni, ai mei za Satan ni twna aniu ningsilou gay mak khe. Ai rui thaymei khou ta, Amber kai, Men's Society tuang secretary, former secretary ni, za PR Kasin Thui, kamei now kawna gut da khou ta, Pastor, ai ganv sw bam dau tho, CBCD khou, Pastor Thomas kaniw tuang ministry khou ta bamlou the. Tau thu kaikhunc duan thena, nowna na gut tuang thena, RCFD khou bam ni the. Verbal swna si guang salou e na. Application hi mak se. Hei ta kachaeng chumhmei de tuang e. Aniu bammei guay ta, pastor khou, deacon khou, secretary khou, darkhas hina, application hina hiu tu tuang mak ge. Hei church member sw nimei kandih khou lungc bam san tuang, local church tuang member sw nimei khat tuang kariak tu hei ta the tuang e. Kummei zaeng khou ruina, church member swmei hei not just attenders, not just attendees or supporters. Ramh khat khou than thiakmei thu kage nai tuang. Kum thena, seikum khou rui kahowna members tuang lam hei saek saek sa thau puni the twna, GBM khou tu ranei phungc pat khang tuang e tiki, zaeng na nang na tagutlou khou twmei hei leaders guay lungning khou nai bam the. Kummei zaeng khou ruina nang sei church khang bammei hei arana khang narana khang guang tu ram mak ge twna, NIV Bible khou tei, you belongs to others. Mi khou tei kasaek kaphian nimei tuang the. You are a member of the body of Christ, and you express that membership of belonging to the body of local church. Church tuang member thay makna zuang ta bammei ta tha suai puni. Kummei zaeng khou ruina, how can I be a good church member? Delhi khou nang taanv gaymei taanc bam de, latrik nai sw kathay chuyna bam de, tiki nang akumhmei tuang thiak khou gaymei church member sw bam tu cho, sw bam nina cho twmei hei sa zauc khou tu tuang the. Mei hei sei tanmeina sa puni the. Aniu church tuang WhatsApp group khou communication gay khang, any information khang twna membership numbers naimei guay tei ngam bi kang WhatsApp group khou tei add swlou the. Maansei almost 500, 480, 90 duay bam khang e ta. Kummei ki ravkai guangna bammei thu maansei zu khang bo. Alau nunc tuang phone number mak ge khou ta, aniu meic phamei tuang phone number na de. Church group khou bam lana, tingkum khat January to December ravkai guangmei nai ne. January to December ravkai guangmei nai. Ai thu gaymei Christian de twna katuang bam khou kakai khou tu dungc bam khang e. Taanv gaymei taanc bam khang e. Income gaymei nai bam khang e. Ravkai guangmei ta tho, Bible khou tabui sa bo, you belongs to others. Nang rana nang tuang ram mak ge ta tho. Mi khou tei duina kaphian khou tu tuang the. How can I be a good church member? Reymei khou attending church. Number one, ravkai kuna de tu tuang the. Attending church. Ravkai ku khang kungmei azuh nai kan de. Kum sini inconvenience guay ta ai galou rana, ravkai tat nin de mei lungning nai na de tu e. Weather si the, asei thu chu langna, asei thu chaeng langna, weather si bam sini, akai thu ravkai tat nin de mei tuang lungning nai na de tu e. Hei ta mak e ta thu, nang tat ni nimei nai tat, ai tat ni nimei nai tat, tazih nai taanv bammei ta thu, Bible khou hyloumei ta guang tang mak ta. Bible kum hylou bo. Meic ganv khat pumc swna Khrista khou, nanu, meic ganv khat pumc khou nanu mpeyna nai, maansei tuang pumc ta describe sw pui tuang the, verse 4 khou ta. Kumna nanu kathuicna hei kathow kathow baina ta ni. Aniu bang tuang kathow bai e, bang tuang hei microphone sintow the. Tatlumna chang thu microphone ku karak nuh mak khe. Mik ruina Bible ta pa the. Phay nai ta aniu ding bam tuang de. Hei ta kumcna, verse 5 khou tei, hei ta kumcna aniu meic mpeyna hei Khrista khou pum akhatna sw the. We are one body in Christ. Kumna pum akhat tuang nanu pang swna aniu meic guayna akhat swna kariu bam tuang e si. Church hei kariu bam tuang the, tuang the. NIV khou tei, you belongs, each member belongs to all the others, tuang si. Tu asei nang gang timei ta thu, gang khat gang tu phou thena. Nang guangmei ganv khou aniu meic guayna thuy tuang e si. Mi ta aniu kaphian khou tu number one khou, how can I be a good church member? Ai ravkai guang nina de. Church attending should be a must. Kunglangmei, tinlangmei nai khou thu aniu nai kan de. Family tuang issue ta aniu thay de. Monday to Saturday taanv tinna ta the, Sunday nungc na thu rest lou nimei tuang timei. Pheyban sau khang, tabui bui sw khang taanv tinmei azuh nai kan de. Hei tu ruina, hei tuang excuse ruina, January to December tu aniu excuse la nuh mak khe de tuang the. Church khou tabui thukmei pat bam bo, tabui tuang issue pat bam bo, nang ravkai guangmei ta thay tu ram mak khe. Church guangmei hei akhang benefit laa tow pung e mei tu lungning tana lou riu tw sa e. I belong to the others. I belong to the others there. And so it is about them, and how can I encourage and serve them? Now, expository swna pak gay tei guay hei pat puni. Kummei zaeng khou rui na, if I'm not attending regularly, church khou thukmei, kaimei ku bammei guay tei nang thay tram khe, ai thay tram mak khe. Kummei zaeng khou rui na, church member akhat swna thukmei tuang hei, ravkai guangmei hei kathau ta e twmei sa bam tuang the. Ravkai guang timei ta thu, ganv khat khang kalumlou nimei ni pat tram mak khe. Ganv khat khang nzianmei ni nai hak ni tram mak khe. Ravkai guangmei ganv khou rui na aniu kariumei tei, ai tat timei ta nuh tram mak khe da twmei tuang makmei ki nang hei lwmloumei pumc khat sw zaeng khou rui na, ganv khat khang ni kage nai e twmei tei mi khou rui na how e tuang the. I need the rest of the body. Aniu pumc khou phay kage nai, baanv kage nai, mik kage nai, kummei tu kumna, and the rest of the body needs me tuang se. Because we belong to others. Ai ni nang khang kage nai the, nang ni ganv khat khang kage nai the. Kummei zaeng khou rui na, mi tuang lungning aniu khou lou e ta thu, reymei swna, gaymei church member ki aniu sw puni the. Kaneimei khou, ravkai guang the, attending nang sw chuyna sw the, mpeyna gay the. Tiki guangna statue kumna dungc bammei thu nuh mak khe. Involvement. Kage naimei khou ta involve sw bam nina the tu e. A good church member should involve. Aniu kage naimei hapta hapta tuang church tuang kage naimei khou tei nang involve sw nina the ti tuang e, congregation. Ai thu guang dungc the ki heipu ta ai thay makna, heipui ta ai thay makna, ram si maina, ai dungc na na, ravkai piang lak pak da dat khang, mei tuang lungning tei, zammei tuang lungning tei ganv kei khou. We need to be aware of what is going on and what the needs are and what issues are facing with the church at the moment. Heipu rui hymei ha. Church khou patna bammei kaimei kumei guay ta leadership guayna rui na handle sw kan diu. Mei tuang lungning ta lou riu tei tuang the. Nang ai involve sw nuhmei khou ta involve sw khou. Mei tei nang ai involve sw ni mak ge tei thu, nang ravkai khou chuyna ku bam de. Nang rui nang na tuang contribution, nang rui involve sw nimei tei, nang thay pat ngam mak puni the. Bible khou hyloumei thu, phay rui kage naimei khou tei baanc rui na taanc kha puni. Khrista kum akhatna swmei khou tei, you belong to others twmei khou tei, aniu involve swna aniu hei ravkai hei ku nina the. Nang tuang input kage nai e. Dula nung aniu church tuang business bam the. Leadership guay guanglou the, guangloumei guay ni guanglou e. Maansei kasing gayna guanglou the. Na tingkum khunmei khou taanc pat datmei tuang tanduan khang aniu dim keylou tuang the. Guang makmei guay khang ni kage naimei tuang resolution tei nai bam puni. Tiki taw thu media tuang zuk sw pi zaeng khou rui na, tabui sa khou cho, pamphlet kumna thu sai bam ni tuang mak khe. Kummei kage naimei khou tei thanlou nuh e tei tuang the. Nang tuang involvement, nang rui kazauh nimei, kazauh nimei ra mak ge. Nang rui na taanc khalou twna gaeng gaymei bam khou tei taanc khalou khang twmei hei request sw pi tuang the. Gaymei church member sw nimei hei involve sw khang kage nai e twmei salou nimei tuang the. Nang rui na bam kazimei tuang bam khou tei kum twna sei hei meic guayna involve sw khou twna, phuamling tuang secretary mak ge thei leader guayna arrange sw bammei tei, sei hei bu khou men society rui na refreshment serve sw rou puni, youth rui na sw rou puni, women rui na sw rou puni, mei lam khat kathiak khat khou meic guayna akhatna swmei tuang tei aniu tiswna mei hei practice sw bam tuang the. Volunteer rui na swzih thuy swni thuy ni bam tuang mak khe. Nang khou zammei tuang lam khat tei mak khang ai thu Delhi khou gutmei hei for the first time mi zaeng kha meic lun thay mak khe twna, ai meic zakna dungc bammei ta nuh mak khe. Kum zaeng khan kage naimei bam khou tei, na khang fit swmei bam khou tei aniu sw khou ta tuang the. Yes, kaganv khou thu nai, ramh mak khou sw chui lang bam na tini thow kamei rui na over smart sw e twmei tuang mak tuang mak ge niw khou nai de. Ki thu chamei ganv khou tei aniu involve sw khou twmei hei salou nimei tuang the. A good church member. How can I be a good church member? Attending church, involvement. Kage naimei khou involve swmei. Kathumhmei khou, khamhmei khou sei, gang damei ganv khou ni dimna khou, thumhmei khou, kalummei, prayer. We need to pray for the life of a church in a way that is informed and regular. Prayer bulletin hei, taw Ravguangc rui zianlouna technology gaymei patna, WhatsApp group khou tei emergency tuang prayer hei tithaulou the. Now sw nuhmei khang, gin chaga tat nimei khang, exam tha nimei khang kaza za thalou the. Mi ganv khou, dula nungc na sini asei tuang Republic Day nai zaeng khou ruina, chaeng ta simei puni, twna information khat tiilou ra ganv khat left sw kani ne. Information zauczihna bammei ni nai bam tini. Prayer request ti thaulou. Church group ni information gaylang ki het tang left swmei zat nai ni. Second thought mak e. Ganv khat khang kadatloumei ta lungning ta mak tina cho tuang. Nang church khou bam mak ge tha. Nang ai lang khat bam mak ge tha. Ganv khat pui rui kahaw hakna, kalumloumei ta kahaw hakna sa bam sini, alungning khou nung lungning pat tarou mak khe. Church guangmei ganv khou ruina, ganv khat tuang sw nuh nimei gay, ganv khat tuang sw nuh nimei tuang cham tei ni thay the, ganv khat tuang gaymei tuang cham tei ni chu the, kalumlou nimei tuang lungning tei ni pat puni the. We need to use whatever prayers bulletin is provided for the church member. Members guay thomei hei thay na the tuang the. Ganv khat khang kalumlou khang kage mak bammei ta ni thuanc kulou khang ge naimei tuang the. Kumna ge ta tho. Nang ravkai guang mak ge ta tho, nang involve sw mak ge ta tho, nang tuang burden, nang tuang thukmei guay ta thow thaylou nina. Unfamiliar names become familiar. Ravkai guang e ta tho. Irregular sw bammei ta tho. Nang tingkum khat bam kum tei ni, nang zan zin thaylou makna bam nuh e. Kummei zaeng khou rui ganv khat khang kalumlou khalou nimei hei, aniu ravkai guang chuipui ganv khou ruina khat khang the. Ai thu ravkai guang bam sini, ata thu kakhi kakhang tawlou mak ge. Tamei tuang lungning nai bam khwan e the. Lungning ta ganv keylou khou, aram thu tuang ravkai tei ni khou ni, Ravguangc ta kalummei bam the. Aniu khat le khat ta kapuang thau karimei bam the. Kummei zaeng khou ruina, khat le khat kage naimei khou ai ni huayneylou khang themei tuang lungning tei aniu nai khou ta tuang the. Kummei ta thu, verse 5 hyloumei tei, maansei pumc khou pheybaanv pi tanv phay kage nai kumna, Ravguangc kai khou church twmei hei, mei tuang context ta sei sat patna sa tin the. Hei ta kumna aniu meic mpeyna hei Khrista tuang pumc khatna sw the. Ai thu Khrista tuang pumc khatna sw the twna, nang daeng khou dungc bammei, adaeng khou dungc bammei pu ta thu, nang kummei tuang thiak khou aniu laalou bam ta cho, kakhatlou bam ta cho. Kung tu kung hakmei tuang de. Sa kei ta re tha. NIV khou hyloumei ta, kairuang na khou ni pa the tiki, NIV hyloumei ta, in Christ, Ravguangc khou, in Christ we, though many, formed one body, and each member belongs to all the others. Apumc thu bai dai, adaeng khou dungc bammei pui thu hei rammei dai. Adaeng dungc bammei pui thu ai kalun sin thay mak, kazanc de thay mak. Kung hak de, anei khatna sw khang tho twmei hei, aniu literally khat gaymei ganv khou kung hakmei tuang de. Khrista ruina aniu ta zianloumei tuang lamzian ta aniu khou chulou mak ge tha, mi hei lapak khang kung hakmei tuang de. Ai khou, akai kaikhunmei khang na sin ziang ngam mak bammei ganv khou, church khou thu, kailuang bai bai, local church bai bai na guangmei ganv khou thu akumhna, ai mei tuang maniatmei tei nai ngam nina chu ni kakhat e. Chum hakmei tuang question de. Nang daeng dungc bammei pu tei kapumc simei bam nuh e. Nang thu pumc gay bam. Nang thei khou dungc bammei pu tei cancer now bam nuh e. Nang thu cancer mak. Nang hu khou dungc bammei pui ta, nang hu khou dungc bammei pu ta kidney now bam nuh e. Nang thu pumc gay bam. Khrista khou thu akhatna di the twna aniu sa the. Tabui thiak khou nang aniu khalou ngam bo? Heikumhmei guay khang ta aniu rui khalou ngammei thu, o, Khrista khou akhatna ding the ni. Apammeipu, apammeipui, anei, apouc, kaniw ryanra bammei tei ai ne, akumhmei tuang thiak khou kadam la nuh puni cho? Katuang ryanra ta aniu khou phungc gut khou tw tuang mak khe. Aniu rui khalou nuhmei khou, kakhang kalumlou bammei, care laalou bammei tei khou tei aniu kazauh khou tw tuang the. Sei ni pari baihmei khang kakhatna khe. Aniu daeng daeng khou dungc bammeipu, meipui zanc ta nang thay bam nuh e. How tan bammei guay tu thay the. How makmei guay ta meic baih ra mak khe, zanmei guay. Aniu Ruangmei sin the. Khrista khou khatnamei sin the. Mi tuang lungning tei nang aniu khou nai bam de. Nang daeng khou dungc bammeipu, nang daeng khou dungc bammei pui tei nang how katup de. Church khou o, regular sw hak bo. Dungc cham se nui rim twna kachu makna kai han bam dat tini. Ravkai guangmei thu Ravguangc ta kalum khang guang tuang the. Adaeng khou dungc bammeipu, adaeng khou dungc bammei pui tu ai kachu hak mak sini nuh de twmei tuang lungning aniu khou mak tu mak khe nai. Tau aniu pang pang tat makmei tuang ravkai tatmei ganv khou, aniu zanc dinc masei thay mak, aniu ta kathu kachulou bam nuh e ke. Aniu khou ravmei tuang, zammei tuang, ravkai piang zayna tat zay kani the. Athu Ravguangc la nai kap kachulouna ravkai piangna tat ni themei lungning aniu khou nai puni de. Ke asei, aniu Ruangmei ravkai khou mi tuang lungning kamei zay nai bam di ni, nai bam khou la khe twmei kakhat ni. Zanc khou thu aniu ni meic guayna ni thay tam mak ding the, thau ding tan tan bammei the tho. Mi hei, asei aniu khou mi tuang complexity, mi tuang zat hei ganv kai khit kai khit khang, Ravguangc khou khatna swmei khang ta aniu nai thau khou twmei hei asei tingkum khou ni karian labi tuang the. Kamei thu apammei ra mak ke, kamei thu atuang kailuangmei ra mak ke, atuang taumei ra mak ke, ai thay bam kasi nuh di da twmei tuang lungning nai bam tu cho. Mi hei city tuang congregation khou thu mi hei nai nuh rap tina di the. City tuang church khou thu mi hei nai nuh rap tina di the. Kummei tiki thu, mi ta aniu dap khai, breakthrough sw khou tu tuang the. Bible rui samei khou ta aniu pahan dat dat tuang the. Pumh nanu akhat khat khang kage naimei kumna, Khrista khou pumh khatna swmei khou tei, pumh akhat tuang nanu pang ta khat khat khang kage nai e. Mi salou nimei tuang the. Tu sei luai kaimei khou, mi tuang verse kathumh rui tachat nganv thu palou kan the, na khat dim da khou, padeih rui panguh khou ta aniu tabui sa khou tau. Khou tabui aniu thaylouna kai ta da khou tau. Khrista khou akhatna swmei guay hei chammei kage nai e. The importance of unity. Cham mak ge ta thu, ai thu Jisu ta ariu taw thu luai the, atuang concern khang ai kalumlou thu luai the twna ravkai guang e ta tha. Si mak ge, kinang you belongs to other twmei khou tei guang tang khang bam e. Kaneimei khou, share purpose with the church. Nang ravkai guangmei hei, nang pammeipu, apammeipu khang ni gaeng the. Ravkaimei guayna khang ni gaeng the. Nang rui kalumlou bammei tei, roll call swna heipu hei nei kalumlou kanei gay the twna tick sw bam khwan tu nang tuang ravsuai tei, asei naumei khang kalumlou kamei tei, naumeipu gay bammei ta nang tuang ravsuai kazauh e. Mi tuang lungning tei, mi tuang thayloumei tei thay rana sei kai hanna khou ta tuang the. Kummei tiki ai tanmeina sa puni the. January to December lakai, ravkai run thay mak bammei guay, adih kam mazaeng si cho. Ravkai baihmei khou tat bam puni gay the. Ki tat bam makna bammei guay, mazaeng si e. Kailuang thang aniu puipu guay thu, ana thu taanv gaymei taanc bam tuang thi nui, college gaymei ku bam tuang thi nui, tiki Delhi khou bammei thu, ravkai thu guang mak, aniu tabui lat salou khou tau. Kailuang thang padak ne ta ravkai khou chuyna good church member sw bam e. Delhi khou gu bang khou thu aniu tu kum salou khou tau. Thow kummei church leader rui phone sw khou le ta aniu tabui lat salou khou tau. Nang na, nang kaina nunc, nang tuang church member heipu ta thu, ravkai guang makmei ta as gaymei member si aniu salou khou tau. Kaimei kummei aniu ni lat sa simei ganv ni nai de. Mi hei, asei tuang, mata khat kaphianmei khou mi hei thaylou khou de tuang the. Na tingkum khummei khou, Aniu tangc kei bi ganv khou, nang khang ni di the, nang daeng khou dungc bammei pu khang ni di the, nang daeng khou dungc bammei pui khang ni di the, khat le khat khang kapuang thau karimei tuang member sw puni twna salou ni pi tuang the. Kumlana Delhi tuang scenario ta kakhan khou, khat ta sa kan de. Ai RCFD bam ni the twna nang zanc tabui bui submit sw mak ge. Kum sini aniu Rongmei ravkai the twna aniu meic guayna welcome sw bam tuang the. Nangniw guangmei guay rui ni tiilouna bam tuang ning the. Mei tei aniu tangkhin kaimei tuang makna swlou khou tu tuang the. Tau church member khat swna kabam khat ta ti diu. Aniu zanc than puni, aniu nac nunc zanc than puni, nang tuang phone number than puni, nang tabui nungc rik bam la tuang, laatow tuang chomei phau than puni. Nang tabui taanv tam bam chomei than puni. Nang ringh bam laatowmei tuang tingmik khou kasei describe sw o sa puni. Church member akhat sw nimei hei, heikummei tuang boundary, border line hei aniu taw taw RCFD khou thu hiatlou mak khe. Hiatmei ganv ni guang zay puni the. Asei aniu aeroplane duhmei khou, tabui any travelling tanmei khou aniu tuang Aadhaar kazauh makna tat nuh mak khe. Heikummei tuang thiak ta aniu sw mak ge tiki thu, church member hei gaymei church member sw khou tu tho, aniu leader guay ni lwn thayloumei hei kage nai the. Tingkum khummei thu ravkai guang mak. Kummei candidate tu khou aniu gaymei church member swna sa di khou tho. Kumna, ai thu Christianmei gaymei the tw bammei tiki thu ravkai tat mak ge tu thu, nang tuang belongings, nang rui na khang support swmei ta ni mak khe. Kummei zaeng rui na, sei lui kaimei khou, aniu hei, apumc hei, nang pumc hei Khrista khou bammei pumc the. Aniu hei local church tuang body the. Kummei zaeng khou ai ravkai guang timei ta thu, nuh tru mak ge. Ai guangmei ravkai guangmei hei, apameipu khang ai huayney khalou khang, kamei swan bammei tuang ravsuai khou ta ai phungc khalou khang guang tuang the. Asei ravkai guangmei hei pastor rui na, deacon rui na pary ravsui mak ge ta, tat lang kanei bam ni mak kheimei tuang church khou ta nang ning bam nuh e. Pary ravsui mak bam khwan sini, nang pary khou ta laatow mak khwan sini, nang rui na nang tuang presence, nang rui na kalumloumei, guang lana, ganv khat pu ta nang duangloumei mi tuang suaihiam tu nang khat si maan tru mak ge, mei salou nimei tuang the. Gay the, luai kai ra khou. A good church member should attend the church, should involve in all the activity of the church, and should involve in praying. Concern na nang khat khang kalumloumei hei, kalum zih thetmei pu sin thu kalum ding e cho. Kalum ranvmei masei nai e, kalum katupmei masei nai e, kalum ravmaimei masei sin thu kalum de Jisu zanc khou. Mei tuang ravsuai ta khat si maan tru mak ge. Mi hei, sakum tingkum khummei khou ni, aniu taanc kai bam khou twmei hei meic guayna kariatmei tuang the. Guang suina guanglou tatna bammei zaeng khou rui na, tiipatlou bammei zaeng khou rui na, kalumlou bammei zaeng khou rui na, sei phuamling hei sei nganv gayna ta kai bam tuang de. Zaeng khou rui na, guangna bammei guay thu, chu taanv how taanv, guang bammei guay online khou zaucna bammei, ravkai guang bammei guay thu online ni zauc bam khou lak e. Ki zauc bam nang e tha, nang gaymei Christian swmei kiu, ravkai guang nina de. Nang gaymei Christian twna sa tei tha, church tuang activities khou involve sw nina de. Nang ravkai swmei, gaymei Christian church member sw e sa tei tha, kalumlou nina de. Online zauhmei guay ni ravkai guang katupmei guay rui zauh tuang de. Gammeipu thu online zauh khang minute khuam makhai kaganv nai khou lak e. Ki nai khang sw khou twmei hei kariatmei tuang the. Na mi hei, tanmeina RCFD tuang ministry hei ganv khatna pu tuang mak ge. Aniu Rongmei kaguay tuang ravkai the twna mi hei laalou bam tuang the. Mi tuang support, mi tuang kalumloumei, leadership gay mak bam puni, mei khou ta suai mak e, kum mak e twmei tei meic guayna khang salou di khang, katiulou di khang kaikham laalou bam e twmei salou nimei tuang the. Kumna ranvmeina tanmei sa bam ni, salou bam sini meic guay khang gay khang the twmei khou tei laalou bam pu o. Gaymei tuang church member swna kage naimei khou tei involve sw bamna kalumlouna bam tat ta khou twmei kariatmei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui na siangloumei sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku the. Pastor rui ni aniu khang pary gaymei khatni katiu runuhmei ta gayna kamei rui ken salou bam the. Kumna taw tu tithaymei tuang kaganv nai e, tithaymei tuang kaganv ta thow kummei kage naimei charai tuang khatni church tuang nai bam khwan ni sai tu kaganv ta pala rou khou tu. Information hei khat kanei tilou ni the. Reymei khou information, next Sunday nung hei aniu tuang Foundation Sunday nai puni the. Nguay nung chui nung lou o, kalam gui thu hei nung hei leaders phungclouna tat kan ni nai puni e. Kumna leaders phungc damei khang ni aniu kathanc phungc da nimei tei aniu welcome swlou puni, kalum dam ni nai puni e. Kumna aniu tuang leaders lu ni thaylou kho twna saloumei tuang the, machang swna ram guayna guang chaynunglou o twna saloumei tuang the, next Sunday, Foundation Sunday nung kha. Heikumlana sei tuang refreshment hei ni youth rui serve swlou dat pu. Youth thu tigaymei bam the, tiki thu youth rui swlou dat pu tho twna saloumei tuang the. Kumna next month thu pui khang tiilou pun the. Kalam kiu thu, summer pakan the pui hei serve simei nim zaeng ruina next month ni thu pui nunc ruina serve swlou pu tho twna saloumei tuang the. Thank you the. Guaymei tingchung nzianmei church member guayna ta thuanc riu dat kalui e. Ai ta dingthaumei lam hei Women Society za thing ruina salou mak nuh makmei lat nai pi zaeng rui sa pat tuang e. Tat kanmei hei, tat kanmei first, second week khou tei aniu tuang president ruina aniu tuang WhatsApp group khou ta kamei information ni tii pat kan e. Mi tuang tingkum khang swna reyliangmei tuang fasting program hei this coming Saturday hei nai puni e. Mi tuang program khang hei aniu church office khou bam puni e, khwang 9 kaimei ganv khou guang lana mi tuang program hei kahaw puni e. Kumna mi tuang first fasting program hei luailou kan e tu tha, aniu tuang Women Society tuang phuam khou committee members, executive members khatni president, secretary kathanc kapahlou datmei nai pi zaeng khou ruina mi tuang hand over tuang program tei ni tat kai puni e. Kummei zaeng khou ruina nzianlouna pui kathuicna ruina mi tuang coming Saturday hei mi tuang program khang hei guanglou pu o. Kumna asei church guanglou makmei nai pu e tu tha ni kaikhutmei nunc guay ruina sa kadailou pu o twmei ta tithaylou tuang e. Kumna main group khou resolution khatni reviews tat kai kanmei, tat kai punimei khatni tat kai punimei tuang duan tei ni tithaulou kan e. Mi tei ni meic mathiuna zauclou pu o khatni masuanglouna huayneylouna bam pu diu khang meic mathiu khou tithay pat dam tuang e, thuanc ku the. Youth guay khang information, gaymei information khatna tiilou ni. Kumna Christmas, New Year khou volunteers loumei, decoration khou ram tei sound system kasiam duangloumei, reception khou bamloumei kaguayna ta sei church service luai tei church office tang dakhat guang kaduailou o na tithay pat tuang the. Phuamling mak guay rui church tuang leaders guay ruina youth guay ta thuanc ku the twmei tuang lialoumei swna nzianmei kaipat swna ni tiilou the. Mi ta nap kuak khatna si tu cham thona tiiloumei ta sei hei guanglou thona tithaylou tuang the. Thuanc ku the, tithaylou numei kam tithaylou pui za the. Dulanei WhatsApp group khou ta atawmei youth tuang ta in out ni gang nimei present absent ta swlou ta, hei kan hei ra pana present lou tiki volunteer guay sa dat tuang thu out tu lou gang tiam the. Ganv gay damei khou ruina volunteer sw tow thena sw da khou. Thuanc ku the, asei tuang program hei peng pat zay pun the. Kumna tithaymei tu hamh mak ge tiki nangniw khou zianloumei zaeng, zianpui zaeng ruina, abak thangc rui ni 2025 hei tu anu pi kam tu Bible hei gen parui khang swlou kho twna kinanv guay khou kariatlou ni tei e. Peng patmei tuang lu ta worship team ruina kaganv ta laroumei sw kan tu. Kumna hei luai kan e sai tei tu ai dingthau mak sini, asei tuang pari pou ruina nimloumei tei tu pastor ruina swlou tu tho. Worship team tuang kaganv ta la. Rinmei hymdaihmei Ravguangc, Kaipouc nang dai ni thuanc ku the. Aniu hei pamei sw bam khwan sini nang rui zianmei zaeng rui aniu ta nang na swna kawlou the. Nang na swna kawlouna lungc nimei hei aniu taanmei tuang thau tu peyna nai the. Nang khou lwmloumei akhat swna aniu Delhi kadai khou lungc bammei zaeng rui na Sunday akhat khou ravkai khou na guangna ku e. Mi khou tei aniu lungning gutna na aniu ku ngam khang aniu khou pumtan tiilou dat tho. Aniu hei thay tangmei tuang pary sin aniu Ravguangc tuang the. Kum khwan sini practical ta tuang kummei zaeng rui na aniu thay tangmei tuang pary mak khwan sini aniu rav karui dat datna aniu lung e. Lwmloumei akhat sw tei thu arana akhang gaeng khang bammei selfish mei tuang Christian sw tuang mak ge. Ai lwmloumei zaeng rui na khou gaymei na towmei tei arukmei khang, akai kai kai kainimei khang ni ai rui ni gaymei pu gaymei pui khat sw ni, talou ni, kalumlou ni, tiipatlou ni, khalou ni mei tuang lungning chwn dana gaymei Christian sw ngam khang, ravkai guang katu ngam khang, khat le khat suan bammei ganv khou zay thau ngam khang, ai ni ngam ni the, ta ni themei lungning tei aniu mei guay khou tiipatlou pu o twmei asei duina na aniu remind sw dat pi tuang the. Nang rui khalou bammei khang rui thuanc ku e, khalou datmei khang ta thuanc ku pi tuang the. Sei tuang kalummei tuang khang ganv ni thu mi khou rui luaina ta pak ni the. Katang taanv baina ta bam ni e. Simei khou khamnam khou rui lou pu o, kamei kamei bammei bam tangmei nganv nang tuang ngammei baanc rui mei guayna na makalou pu tho. Thuan hapta kanei the, hapta san san khou gin chaga tat nimei, taanv dui tat nimei, zing khou taanv nimei, taanv nimei hei guay hei nai ni the. Hapta san sanmei nang rui na zauziulou ta pu tho. Nang khou gaymei naimei tei aniu laatowna neihlana kai hanna kani the. Mi tei asei na makmei nang guangmei ta khwanna lungc bam san ta ngam khang aniu khang pumtan tiilou tho. Taw lu rui suan the. Kandih ta ganlouna aniu na khat nunc tu tat puni the. Mi khou ta aniu zutlou bammei the. Mi nunc kiu, suan timei nunc kiu, aniu ganv khat khang khalou bam bam khwan ni the. Aniu zak puni sa e. Kaganv gay bammei lungc khou, aniu khat ta khagamei khou, kalumloumei khou, tiipatmei khou, bu hei bu heina ta ngam khang aniu khou neihlamei lungning tiilou tho, pumtan ni tiilou tho, tuang bumaengh rui meic guay khou lwmlou pu tho. Sei tuang kalummei tuang khang ganv ni khou luaimei nganv nang rui khaloumei thuanc ku the. Taw tu luailou kani the, nang rui meic guayna ta zauzianmei thuanc ku the. Hei guay the thuanc kuna aniu ta zianmei kaipouc, aniu ringc bam kaipouc, aniu ta laa khang kuna nui pu, Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna mei nei tuang the. Amen.